Yeah.
tapu vea moe tolu taha I o tua. Ko e univalu lo to tatau. Ko e au niu mo e whakarewerewa e universi. Ka ko e o tua ko e tamai, o tua ko e alo, o tua ko e lau maare maa o leoni. Tapu mo e au toka e whanua tamako king tupo wono. Tapu he ni ki he tahine kuini nas pau tuku ah. Tapu mo e pirinisi ka lau ni, pirinisi tupo toa ulu ka alala. Mono whare tupo mua mo e ofu. Whatapu he ni ki he egi tala whekaula. Tonga ka koe tau mua e kakai tonga nofo Australia. Tahine prinsesi enseri ka latu fui peka tuku aho. Tapu vambo e prinses pure. Prinsesi salote mawhipile o pia pehega no pere tuita. Mo e hou eki ko toa peo e whanua. Tapu ni ke hamala e tu tonga. Ka e umaa ai si ngahi whare a mata pure. Whakatapu ki he tamapare mia. Ka umaa e hou eki minista e kalauni. Whakatapu ki haa whakaolunga tonga mo e si kau whakapaya he nelo tu maa oni oni. Whakatapu ki he ongo whahai whare. Potunga e talavou whine mui. Maa se tau whanau sola pia mo e wulang kotoa pe. Kau whakamalu malu atu he. Whakamalu atu he tala o ku malu ai e whanua. Ai tala e o tua motonga ko ku tofi a. Ka e tuku pe mua ke tala he mo ka pui. Pia tala ngata he ia te au whai ki tua mamao. Pia whakamore pe na ngari ku o te santungua. Tala laku e ngawe o e aho. Ka e toku pe ke whakahoko e tau uluaki. Usu fuluti o e wawhi ua pia ko lau kolo ai mo lau tāpuaki whakawhetai ai ki o tua tau hima o tau ngahi whamiri ke lawe ai au pia mo e hanga e tau nofu o tau ngahi whamiri ko toa pē pia ko lau kolo ai ahoni i e tau hi ai o tua o wausia ai aho whakakolo ako eni e tau to e whewhongofonga i o lai he funga o e mo ui i he peau wope i he platform o e social media. Ko whamalo he ni ki he ngore tio ko ki whanongonongo pe re tio waluhiwa poine nima ku ki whai e unga au e whakatekini kare ki ai he tainimi pia ku tolo i atu e tau ngahi polo kalama ki he re tio waluhiwa poine e nima ka te tau keirere pe i re tio mate matonga ko uhi ko kau sponsor ko whamalo ai ki ngore tio ngā wena tau whataki mai e taimi loa ko e ni me whamalo atu ko e osi e lava e tau e ua ai whataki mai e re tio mi he valu pointaha hau e ke valu iwa pointe nima mua pia pehe ke re tio mate matonga. Whakamalo mawahe ni ke ongo ke kau sponsor. Tau te whito ke kau tangata e kawa pia mei Salt City. Whakamalo mawahe atu ka moutolu. Moutolu na whitu taki kau malae o e kawa ke mui katama Salt City o mou whewhua aki e sponsor mai tau polo kalama pia kutui e kau moutolu he fia lahi taha i he ola lelei o e whiri whare area o e wawhe ua taha. He ko e tau mua ia o e tau reti o e whae mai tonga ke au ki he whakatoke lau o tonga motonga. Ai ngahi pōpoaki mo e tau ngahi polo kalama. Mo ni pe ngā luo pe ka koe si tonga ko e uhi ko e nau ngahi kono whakaofa o tau kai ngai tonga ko uhi ko e tāta. Kai fo ke fulahi ha tata ke nau ngau e aki pa ko mea nei fotu mai ai he kakai ke kumihare tio i tonga ke sponsor ke lava ke auai ai popo aki ki tonga pe au ola le leia i e ngau e ko ngahi feedback mei tonga whaka ofa au pito talaloto au ke kau patoa mo e kakai na nau kau he tutu na nau tafoki ko e uhi ko e whanongo he re tio pia mo interneti
Pea koe mea ko whamalo e kau tangata kawa, koe tū si tēna e lele whetongi tongi ai e toko lahi au pito ai kakai, koe kau tau te hina koe ni sisters me tataka motonga me api ko a hau, na nau sponsor mai he taula, sponsor mai e haigi toko walahi ko o ana tau singa kamata mai ke ta katoa lere ke ta katoa pe mei orikoni ko kau te hina brothers ko o te aupa brothers na e ai kau tangata na nau kau sponsor na nau rere i mai ai polo kalamatu si te tua pule lulu na talo lelelere pe kau kawawa o pe ki a hon a ko hi ko no rebuild ko e re ti o valhiva po ni mate tau ki tolo yai e tuunga ko he taini mi malo lahi ki he re ti o mate matonga ai ke fataki mai e tau lue ko e polo kalama o re ti o mate matonga ko kau sponsor e kai ke lava ke mau whamalo ia ai ofa ku mo fai ka kai ko to bena mo tokoni mai ka te au he ngai tawaki ke sponsor he val ngai koini na mo fa mea ofa mai aki fa ngai family e hito ke fai ngai lotu ke na ngai PFT mo mea ko pu ke fa mare ko ni u fa malo atu ko ngai ofa he ngai ka toanga na bulava atu ki ai ko pu ke fa ngai mare ko ne ka mata anga o e wafe uata a wafe wo wa e ku fa malo ma vai ka te ki mo tol go lotu e mo fa am e wa lolo i fo e o tua ngai tapa ki ke mo ngai loto fare pe ai he tuunga koe o e kau fai kawa na e uki pe he kau fai kawa whakataha mo e huma piul mo ngā loa kau fai kawa koe na nau sponsor o lava e whakataha a Salt Lake City ai tu a Salt Lake City na lava e nau whakataha e toko naki kua osi i he kawa pā koe atu i talau sāpoi o iai monai tari wakaolai e whakataha koe a Salt Lake koe whakataha koe ningo e tano a whakamawhanaia pia kua kamata a Salt Lake City e nau family tu pia e toki tuku atu e nau ngahi laka ngā mo e tu ngā ko mea meu whemau e tai nimi ke talatu na e lava ane afi e whakataha a Salt Lake City e family tu a Salt Lake City na koe tano a mea i whamawhana au pitu toki mau e nau whotutu toki tuku mai au toki tala noa atu ki ai o whamalo la hien ke kau frontline ni kau tangata mi Amerika malo lahi whangatoko ua. Ange ko kulau o mi tau tolu he o tua ho tau ngahi tare niti kehe pe. O e whonga kehe pe. Pea ku hala ke tau whe paki tau tolu ai. Ka kahape mo na hono halanga, mo hono fuaki whaka o tua. Ka pehe ke loteri ki Hawaii. Mau tolu koe ni Australia ni. Kau tangata me he kiwi whamalo lahi au pito he kai ke ulau hal hingoa he ku osmahi no peki mamani ai tu unga o e tau kau frontline ni pia kou tui ko mau tu umai tau ngau e whakataha he tau e whaa koen ko o si pia ku fie ai he ola ko tau wau ki ai pa kou whamalo ai ki he o tua he fuaki iwi ka te ki mau tolu fuaki poto he tau ngau e kua whai pia kuola e ngau e ko ia wai begi PFT hen ko le whakamore pe ke kauat pe mua ki PFT ko e ni he tau polo kalama pia ka toki la vaia ki ko ki PFT ko e ni ko e tau tahahiwa ko e ongo mahanga ko Sesika Chespa te wanga whangalahi pia mo Senerinde ongo whangalahi ko e ongo ki Twinsen ko e ongo ki mahanga whewhinen a se mis whangalahi ai une whaafai e tau hiwa pia mei sene a Seska pia mo Seneline au ko watu ai poaki tala monu he ko sia ho mo tau ko fulumahi wa ko tau ko na ko tau whaka osia o e teenage ko 13 ke 19 ko teen time ia pia ko ngahi time ia o ke malo ia e hori pia ko ilo ko fai
toa ke ho mo tamai he lotu he kai tonoa pia mo fai toa ki na fai ho mo fanga kui pia mo fanga tamai i he lotu ma one o toa ko lotu e mo fa amu i fuaki mai e o toa hakeresi mo hata apuaki o fai tapu e kina ki moua hoko sia mo aho fa ere i koe ku akonaki ki a moua mo apasia ki o mo tamai pia mo fa tau koe nā mo whakaukau mo tōruia ku mo o spoto mo ilo mea ko toa pē mea ure ake tamai mo e whae koe mea ko nā ula kai pia ko nā wakua nā tōru ke kauwai e taha koe nā urea mai koe toi aunga ia ka nā tōru ai ako naki ku nā urea atu ako no o atu ke kauwai ku mo ke ai kauwai e talavou taimi u hori ai mo malohi ai hori he koe le motolu e lele ki ai ngahi ako naki whakapapa ko mo tamai pia mo whae pia fufu e wholofola ho moloto ki ona moto ia ngahalai ki he o tua pia koe ne wholofola koe tūhulu ia ki o mo wae pia mo e mamai ia ki o mo hala ke whaitapu e kina moa e senerine pia pehe ki a sesika hokosia ho mo ta ho fulu mahi wa koe mea koe whono hoko ko whie tala noa ki ai ko whie mau ke whai hena ki tala monu heni ki e pare mia ki a sea sovareni pe ko toke ko huakawa me iliko pe a pehe ki he tokon pare mia po a stay moa usia a lakanga pe a goui ki moa e whonua pe a moe o tua ke mo whakahoko ki he kakai o e whonua kai o mai ka o minista ai ne a fio i he ui ki mo tonu koe maulotu ia mo e whakaamu koe hui ko whakaamu pe ke mau e mahino koe ni he e whonua nā tau whakakae mo tau rere aki i fuka pe a tau rea pe a tau uhinga koe uhi koe wharearea koe ni pe a ue wharearea koe ni he tōwholofola ai tu i ke te ue whiri koe ni ke mou whiri whakapotopoto e kakai e whonua pena e whai ai e luea oe halanga e teu e whiri koe ni pe ta wai ki e whiri i Novema aho taha walu pe whakamo oni ai na tau lotua na tau hu whekina na tau whehangahangai na tau warea pe mai hono ola o whakawhie maari ki he whonua ta moene a fio ai tari lotu tari aukai o e moe ka inga wai tō lahi unau pehe ko tari e aukai moe lotu ko mawahe ai e pare mia koe na lotonga a pohiwa tu ene toa mawahe pe ia me he pare mia o kei hoko pe koe whakafofonga whare area o ku kei whare area pe ke kau pe hono tālanga i whonua koe kutui, koe hae mea ku hoko he aho, ku hono me a ia. O koe ke whai e whina ngalo ia o tua ki he loto o Pitapua, pe koe loto o Hapati i kai. O koe ke whai whina ngalo ia o tua ko tau loto. O ku ma oni pe whina ngalo ia o e o tua. Ta tau e pepe koe hae tau whetuku aki ki hema mo matau, koe au kami o e whiri, mo whiri pare mia, pe a pehe ki kau minista, koe mea ia na tau lotu ki a ia. E kui ai e tau loto he lotu. Pea koe mea ia kou whaangau e mawai pe kupu i lotu koe ni. Na pao te mou whakatoka ngai e ku lotu, lahi, au pito, o kou kau e kupu i lotu koe ni he kurea. Ke ua na whai ko mau loto anga hala, kai whai ki ho whina ngalo o ku hao. Ko na whai ko mau loto anga hala, koe taha ia ngahi kupu e ku ngahi kupu i lotu tau mau he taimi kou whai ai e lotu. E tala beho tau loto ki he otua, ka hono whakama opo, ke ua na whai ko tau loto anga hala, ka e whai ko hono whina ngalo, o ku ma oni pia mo hao. Na koe whai ngā lau maari e lotu ku tau whai. Pange ko whātala noa koe ki mua, kaimi koe na e maua e Samuel Agrispo hi vai whiri,
whakamaro au ke o tua. Ke he hoku loto oku mo e ku whakau kau. Koe tari lotu e ai o tua. Pea oku iai ai uhinga ai tari lotu pehe ai o tua. Wai uhinga tari lotu pehe ai o tua. Koe tau mea a tau tolu ke tau kāri. Tau kāri. Hange koe kulawe. Finangalo e o tua ko te vita. Whiri he o tua te vita. Nai hao hao a te vita i kai. Na e uku a te vita he nea uki selusare maa. Kamata ke afungi mo lau kau. Hawe angelo whakaau hae o tua. Peha, to e uku a te vita he ngawe a pātsepa. E ihe o noloto o afungi. Moho noloto tono, moho noloto whakapo. I kai. Koe whiri e o tua. Kei tangata pe tangata koe na whiri e o tua. Koe lahe ange koe e te waofi mo e o tua. Koe ofi ange ia mo lahe ange whinga e te mo. Mea koe o ku tau lotu ai pe tau tari me ai aho. Tari me ai aho. Ai ki tama, i tohi mai ka te au. O tala mai ka au, ko uloi e nau polo kalama pi he. Ku pau ke minista. Ko tala, nai tika i ka haku polo kalama pi he. Ke minista ai sa ke eke. Ko tala tika i haku polo kalama pi he. Ko mea e koe nai o stu upe hai Facebook. Pe pou pe kakai pe ko fe pe mea unau tui. Koe au kami o ai o tua. Mea ko tala monu ai ke pare mia. Mo hou eiki minista ai kalau ai ne afio. Koe uhi koe ha? Koe uhi koe au kami nau tolu. Au kami nau tolu. Koe finangalo e o tua ke nau hoko koe. Hoko as sia sovareni. Koe pare mia tonga. Pe koe ha e fe tu kuaki. He whenga ue aki pe ngahi me a ke pehe. O tautari ai mea koko koe aho. Kau atai na ngahi sio. Hange ko lau wai kakai e ni. Nau sio nau to he tu ke he nau sio anau tolu. E tau atai na pe hatahe ai tu ke nau sio. I he nau sio anau tolu. He kui kai koe uho ia e tu koe ha. Koe whiri pare e mia. O kai koe uho ia e tu koe ha. Whiri pare a rea. Koe tau rea pea tau tolu he mo o ni he makatuunga e mea kotoa pe. Ka koe uho e tu koe ha. Koe o tua. Koe foki ki he o tua. Koe moto e whonua. Koe tau fuka. Koe foki po ono tukupa. Koe sāpate. Koe uho ia e tu. Koe mea koe oku ata ai ke tau ki he tau nofu he tu mo tau ata ai na ke he tau tui na toi whangi mea i ki politikare po e mea. Moho o loto au ka hai ka loto e tamo. Koe ke tapu ia. Pa koe ka mea ia ke tau ke ai mo tau lau ai mo tau kape ai. I kai. He koe uho e tu koe o tua. Mo sio mai ko polo kalama a taki ha mea aku kai ke matui tatau ai pe au tu hake haku polo kalama ha. O whakawhe paki e taki. I kai le pea taki he ne whakau kawana. He koe mea koe uho ia e tu. Koe tau tānoa tau toi tau ngahi viu kai koe uho ia e tu. Kai koe uho e tu. Uho e tu ue koe o tua me whakafoke whonua ke o tua. Koe mea koe uwhia mau ke tala monu ki he pare mia. Na koe kulotu ia. Koe kulotu ia mo e whakaamu ke hifo mai lau maria o tua. Tāki e kina. O sio ke kamata ngahi lotu huufia. Te ke ki aha whakanofo pare mia ia ko manatui. E huufia pehe. He ngahi hono wāhenga. He whāmiri. Mau whāmiri tonga. Ai haisleri. Vai nau reunion. Malo whakawheketam pare mia. Tahia maka maire ki o mau whāmiri. Na ua se aosi ki he. I he hako e whanau isi haasi lere tongo lere ka. Whai he mahalo e tongo na koe ni, mau whamiri. Ngai halanga mea ia ko pau te ke hoko ia. Koe tau mea ke tau lotua, o tau whonua. Ko whamau ke tala noa atu he ahoni he ngahi me. Ku nai
O mare bego sefu ki he komeni o pehe, tano en ke patoa mo e peki. Wambe ke kamata ki utala ke ngai mea koe. Pehe mai e tota. O ku koe peki ko ape koe patoa ko mate. O ku mate. Koe patoa ko ape koe peki o ku mate. Mea ni o ku maari. Na e tupu e peki mei feia. Na e tupu e peki mei feia. Koe feu ia. Koe peki koe kawe ia e patoa na e motu mai me patoa. O tua e mea koe no kui koe peki. Pea piu da peki. Moilo e tokolahi taha loto pure anga koe ni. Na nau kau he timi e peki. Pea ku hamea koko. Mo vete. Kata wai peki kui loto pe peki koe hui koe kau me mi pa peki unau i loto pe. Kai te ke mo e patoa. Ka pate tau foki ki he mea koe ai pare mia. I he taimina na e whamalanga e pare mia e aho ni i he eneha. Whamalanga koe ki he pare mia. Ko hae mea na e whamalanga. Ko whampe, ka tau pe patoa mo e peki mo e taha koto pe. Ko hae mea na e whamalanga ai pare mia. E ne malanga koe whika ki hoko e pare mia. Ko e holoki ai whakapāti mo e whakawhaha i ka tau whoki o ha wharerea pe e taha. I kai ko ia. I kai ko e mea ia na e i kai ko e mea ia na e malanga aki e sa sovareni. I he fo i whakakau ko ia mo e uho e fo i whakakau ko ia. Na e malanga aki, koe kawe inga ia e pare mia koe. Koe i kai to e whaiha whakawhaha, ka e wharere a peta. I he fo i whakamalanga ko ia e ka inga tonga. O kuhanga pe he fo i whakamalanga ko ia o tamate iai a e patoa mo e peki. Katau lau ke me mi pa e peki, iyo, fono e fukau me mi pa e peki, loto e fuloto whare area. Me mi pa patoa, iyo. Koe kau patoa, koe toko tolu, mo e kau tama koe na he peki, koe na e ofu me he patoa. Iyo, na nau me mi pa he patoa. Nau i loto kato. O kuhanga, he e kawe inga malanga, a e paremia o e aho. Pau te mouto e riwaini o whanongo ke malanga ko ia. Hanga he paremia o e aho malangai, a e taha ke o kuhanga pehe fo i malanga ko ia o talamai e tamate ie pako tari mate patoa mate peki he koe sia te folaue ai paremia he ne malanga ko hoko e tolu ko e taha. Mo vete whangi pāti whakapolitikare, kau whakafofonga pe ka kai taha pe. Ha oe hou e ki, ha o me kau whakafofonga ka kai whakataha, pureanga pe taha. Sai. Ko whiawhia au pito i he fui whakarea koe. Koe pureanga ini, pureanga in win. Ko mea ko tau takere aku lau maari. Ko mea ko positive criticism. Yang e ko lau. Tau ata ina e tu ke tala noa ke mea ko ia. Ko taha ia uhinga. Na aku pehe ai o ku teki ai fe unga ai foha ki pare mia. Koe kusio he ngai tapa pehe. In win. Mea whaka ki he whewhine ngai kesi. Kau tānoa maa pe. Ilo e taimi koe na e mau ai e siaosi ai whiri pare mia. Taimia na e whaka maa opo ai e ku ngāhi sio o tuku.
he na aku lotu pe au kai, pe tau lotu mo au kai, pe lotu mo e whonua mo ngahi siasi mo au kai. Ke tari loto e otua. Hangi ko kulau. Ko e sio ai tangata ke he mehe a fio ai otua. Taimi ko e nai osi e whiri paremia siausi. Whakama opo kotoa e kuki i mea, mo i whakakau kau e tuku. Ko e wakai, mo sia te wholau e ko si whakatoka e otua. Kai ke uhi ngā ia, ka whai hala siausi pe, ka tautala noa maa pe, tapu pe pia mo e paremia. Kai ke uhi ngā ia, ka konokona siausi ke tautou asmai social media, pa konokona, pia tapu ai e kurea ki ai. Mo to whakatokanga ki ai, moa konaki ki ai. Kai ke tapui. Pe o ware pe, tautala noa maa. Ko ware pe ko pā mai hafo i. Ongo ia ko ri ake se ao sia ka alhono mari lolotonga ne paremia. Pe au kei tu waki pe kei sai pe se ao sia. I ka hala ia. Ka fai se ao se ngai ulunganga ko ia inu. Pe alu mo hafefine lotonga e paremia. Ko taim ko fatongia ia oku ke urea. Hala ia. Whakamala ia ke family mo e whonua. Hala inu. Koe lauia ai tohi. Koe ke whalalaanga e kau taki. O ku nau moui ake kona. Wha kona. Kai orewa e tau lau e fua ai moa. Te ki ai fofo ai. Koe ki tā noa whatātāta. Hanga e akirisi. Kau ai mo pīveni. Nau tā palasia. Ai pirinis kalauni. Tupou to. Aena e tupou nima. Tapu moe. Moe la ako unga whanua. Kau ai pe whakatata mai no koe. Taha ia e toko tahana e tā palasia e hai. Agris pohiva. Piven piukala. Moe kau patoa. He ne kei pirinisi. Moe whakarere ne businessi. Taimi koe na e tu i ai. Na ane hui kotoa hono teunga pirinisi. O kuiai e teu e pirinisi, mo e teu e tui. Whakatau katoa ene u business, tuang. He taimi na e teu ai ke hiri whakalauni koe tui. Tuang e kotoa, ai nau pirinisi. Koe pirinisi, moe, tui, koe ongo, position kehe ua. Hui kotoa e tupou toa. Aini na e tupou nima hufanga he whakatapu. Hono teunga pirinisi. Kai whetong kia alo a fio koe tu. Museo he mea mari. Ai vave koe ai tafoki. Ai kape moerea kovi o hiki. Kai ke toi finangalo atu pounima ke toko lahe kau haere mo iahe ne folau koe mea naisi i alua yo hala. Kai ke aha kakai ai. Mea na yanga haere ne a whiogu ia ne kau mui folau. Whenga ke tu usi e whakamore ko toa pe. Hai mea na e whakaanga e alotonga ne kei pirinisi. Mea na yanga ke alotonga ne kei pirinisi. O kuia e mea koe anga whakapirinisi. Pia kuia e mea koe anga whakatui. Koe taimi ko ku te aloi me pirinisi o tui. O ku hui e teunga pirinisi ka te hiki hako tui. Tanoa koe ke South Sovereign tamapare mia aho. Pia i pe teunga ia o e talavo. Kuia e teunga CEO. O kuia e teunga minister. Ahon ku hui e teunga minister South. Ku ke tui e teunga o e paremia. Tui e teunga e paremia. Ke he au pito e teunga e minister, me he teunga e paremia. He kuloloa pe halafononga, koe ko hatai milahi e tau e whaa ia. Ka kono lue i he tangata whaifatongia e tau e whaa, koe hala e kuloloa.
Ka koe ka time lo ai, time no pite ta ue fa. Iloi ka ko fia. Fia au hono tā palasia si ausi. Ke awea si ausi. Kono positive effect ia, hono tā palasia ko si ausi. Ke awea si ausi o whakalala me. And prove everyone's wrong. Mo whakapapau, o ku hala mea o ku whai kia tuku aki. Mo ilo koe hala whanonga mo ui pau peke e turning point e tā koto te. Koe ke ilo ata. Koe tui e si au se teunga pare mia. Koe turning point ia ne mo ui. O te tau lau e whai mua te kei ke whawhuai. Ne ti o kere a ko skamata ne o hofi tā balasi a si au si. Mo e kau minista. O si lahe o ho ia. Ka koe. Koe whiria e o tuae. Pare mia koe si aus. O kai ki ata e o tuae a pe mei tonga. Ata e o tuae mei tonga. Pia koe ke ta ofi. E taurea a tau tolu ki he hala. Koe ke ta ofi e taurea a tau tolu ki he hala. Mea e ko whe mau au. Sai, whakanga mea au sai. Mo ilo kau whakanga i oku mo kape i oku he tau e whākoen kua osi. Mea ea kou kātaglahi pehe ai. Mea kou māsila pehe ai. Ko hui koe kau whakanga koe na nau whetakai ko hono tau whare ia ko kau koe tai whākoen. Nau toko ni nau tolu ki hoku whakamāsila i. Toko ni au pito mo tolu ko hoku whakamāsila i. Mea ko fia lahi. Kai tu e ke heke. Madui si aosi sovareni. Kau ia he ngahi whana fotu o e ako i tonga. Ki mea ko whakatondonu ko whaasio he toko lahi unau oho fia si aosi pehe koe ke alu koe moe minista e tolu, koe wahenga minista e tolu. Koe minista ka ke mauha minista e tolu koe wahenga pe minista taha te ke wahe ai. Koe whehu i koe o mihe toko lahi ka te au. E lawa e se au se ngahi lakanga e tolu minista ai. Koe tari koe a aku iyo. Mau e se au se a loto lahi ke lawa e minista e tolu koe. Moe minista e tolu mamafa koe ya. Lawa e se au se. Dunga whakata mai e lawa e se au se. Dunga whakapoto moe ako lawa e se au se. Dunga whakaloto lawa e se au se. A minista ako, minista polisi, mo minista ki he kau sotia. Mea ne taha na tau sio ai. O lai ne CVN ko astuku mai. Patoa. Prove ni i he tau e ua hoko eni ai hoko a sia osi ko minista ako. Prove he outcome. Prove he outcome. Koe ko sistemi. He koe toko lahi ku pehen. Koe toko lahi ku pehen. Kamea ilo ai sai ai ho. Ho fai ako. Koe lahi ho wahenga. Ikai. Ko matai tohi. Ikai. Ko e ola e ka wako a au e talai ho poto he fai ako. Ko e ola oe whanau ako e talai ho poto he fai ako. Au whatu tā maki. Umandu e matalanga koe pia mo piveni. Whetakai a piveni he sistemi. Kau tala no au he mea e ua koe tānak sistemi tamsi ako fai ako. Mea ia e tolu. Mea e tolu. Sistemi tamsi yako fai yako. Ka sistemi ta ia fai yako mo tamsi yako ta ia nga sistemi. O ku kau ai natula o whanau ako mo kamai o tu mau be sistemi. Ko feto aki ko elava CV tipenia mea. Pure ia he kau fai yako mo tamai ki yako. Ai na fai fatata ma programa piveni. Ngai tau ko na minista ako ai ko a penfifita ko i he ki minista me patoa. Naiha, fuhu beta mai kia ko he tau kotoa pe. Pe hai ola sivi pala ku. Ko higa, kai ke se tolo e ongo e whanau. Kai ke se tolo ai muti ai whanau. Ia, ko ve ola sivi.
Ta o ua koe ni kua osi. Pure anga koe ni nai toki osi. Pure anga puiwa tuene toa. Kuha. Kei toi whai ha fuhu e ngahi korisi. Kei toi whai fuhu e ngahi korisi. Se tolo e loto e whanau moe atamai. Lava rerei si poti whakakorisi. Lava rerei moe akapulu whakakorisi. Kei peke whakake ia. Ta whewhe sivi. Sai e si poti. Sai e akapulu. Sai moe sivi. Hamena dipen mei o kai ko sistemi. Koe lau maari e whanau me kau whai ako. O kune pure e lava sivi. Au kami e pure anga apo iwa tu ene toa. Au kami e pure anga apo iwa tu ene toa. Kamatai e lere mai no e fomolo moe. Se tolo e kakai. Kake tau lava e tau tolu ia o whaka ikai e fo i mooni i mea ko ia. Sai. Whanongo hake ulahe longoa. I he puke koe ni a minista ngou ue. Manu o pangai. Pia o mai ki nuu sila pia ko lahi e longoa. Hoi kumwe ka inga. Koe patoa ku lahi tahe nau longoa. Patoa. Ka paute mousio he foi firi koe ni. Foi firi toko lahi tahe lava ki wharea rea. Firi ai patoa. Koe wafe taha wha. Koe firi wharea rea whaka mui mui taha ia. Toko taha wha ai patoa. Na e lava ki whare area. Whatakai koe mea koe. Foi toko tolu pe tau a taina. Na e lava ki whare area. I he whiri koe waf taha fitu. Mugi whanongo ki foi i koe sini mo foi whika koe. Toko taha wha. Whiri e wafe taha fitu. Koe whiri whakamui mui taha ia. Pea tau whiri koe ni he wafe wataha. Hai au kami koe oe pat whiri koe wafe wataha. Toko taha wha tau ataina. Whanokai foi shift. Foi tau e wha. Shift. Me toko taha wha patoa. Me he whiri he wafe taha fitu. Ke ngangana ki tu ai patoa kai toko taha wha tau ataina e wafe wataha. Foi change he tau e wha. Tau pe wha. I whanongo re rei pe motolo patoa he mahino pe ka motolo mea koen kou tala noa atua. Na mou toko taha wha he whiri he wafe taha fitu e patoa na e huki whare area. Pala ku taha mou toko lahi. Fui tau na mou toko lahi taha i whare area. Tau pala ku taha i whare area. Wafe taha walu, wafe taha iwa. I longa ho mou pala ku he whetongi ai pure anga he wafe taha iwa. Ai shift me he ke ai whanau mo e tā mate mo e whaihia. Oha. Moko moko e whanau, lele e ola e sivi, langa e whonua. Lere aki i me he wafe taha iwa ke he wafe ua taha fai tau e ua koia. Whiri whare area. Lava mai e, nai toko tolu pe tau ataina na e lava ko he wafe taha fitu kai toko taha wha e whiri. Ai lava mai patoa. Fai tau e wha me he wafe taha fitu ki he wafe ua taha. Toko tolu pe kai koe foi toko tolu vai pe e patoa. Kai lava mai ha toko taha fitu ai tau ataina. Shift e taha wha me he patoa ke tau ataina. Foi fika taha wha. Pia mousi o ai patoa ki he ola o e ngau e ai whamiri tu me he wafe taha fitu ki he wafe taha walu ki he wafe wataha. Ka pe motolo o se kau pai paki tu. We ngahe weakling na o si mawahe pea saia e pauhange kokulau. Whakamalanga e paremia na e whai koe i he teu whiri paremia. Poi whakamalanga ko ia.
Kune hanga e o rapai ai pati. Rapai e patoa, rapai e peki. Whare ere a peta. Sai, ko hinga koe utala noa koe ni koe foi. Oho koe ai patoa, i he no mai a manu o pangai ki nu usila, si ipuke manu o pangai. Mai whakawhare mahaki. Na mou mana tu i he ose whiri he wafe taha fitu. Osi pe whiri, hawa akirisi e tokoto lau mahina i nu usila, alua pohiva tu ene toa ke i patoa pea pohiva tu ene toa, tokoto lau mahina i Australia. Toko uai, na nauma tokoto lau mahina i murini. A gris pohiva tu ene toa. Ki toko taha peni. Ko mea kui koe mo ui ngalo. Mea ko lau eo koe mo ui ngalo. Hau koe a manu pangai, mo kai la mo e keke, kai ngalo ia mo tolu. Na e taim koe na mo hu mai fu toko taha wha ai patoa e wafe taha fitu. Hava pe sanuari koe o e wafe taha walu he kamata e tau whare area. Tokoto i nuu sila hai, a gris pohiva. Tokoto i Australia pohiva tu ene toa. Koe ongo patoa, taimina ke i patoa. Pohiva tu ene toa. Maari e. Koe mea ko ui eo koe mo ui ngalo. Mea ui eo koe whakamau i koe lau e nia a ao ki kao. Pe koe whakaanga i he tika tere ai whakapaku. Gi ori angea. Mo tau whare area ia. Toi o mai emprens ahai. Mai emprens ya agris pohiva. Mai emprens ya hou eiki. Kai ke iai ha whakamore foi tau e wha me huafe tawitu ke huafe uataha. Whakamore whakawhare mahaki ke kaupare mia. Fau watu. Kai ke tau pritike tau tolo e mo ui. Kai ki whakafuofua pe mo ai pe mo ki sio holo pe taimi ko kute kai lai. Tau te whito ke whanau a akirisi. Mo kai la fe unga pe ho mo re tio. Koe uhi he ko mo tolu pe. Ko mo tangata e ki hu whanga he whakatampu. Koe whakamore lahi taha ia e pure anga. I ha mea whakawhare mahaki. Muhato e pekia ha taha ngai whakapure anga. Ko mo tamai. Fu maa sila ho mo ngutu. Ho mo oho. Mo mo whakamatala. Kai ke mo ki i tai mi pe. He koe mea koe nana mo fu mai ai. Na koe taha ia ngai mea ko ilo mo fe. I ai e ko ngai polo kalama. Koe hui koe ai mo oni. Mo ai hangatonu. Ai mo oni. Mo ai hangatonu. Ko mo tolu peu kai la reo lahi taha ia. Hemi social media. Ho mo ki radio koe. Kai mo ui ngalo. Mo ui ngalo. Mea ko tau lau koe ke mo ui ngalo. Ai mo oni. Mo ai. I mea taha ko konseni ki ai lahi hono whaaki o hake. Na kai ke fu hoko koe palo parema ki au he pure anga ko o pohiva tu i one toa. Ka ko lahi hono ai hake pa ko whakaampe keu ki i lawe atu ki ai mo ki tala noa ki ai. He ulahi hono o hake mea koe. Ai whakakorisi. Whakarere pure anga. Lahi no ki o hake. I taimi koe na e pare mia i koe a pohiva tu ene toa. Na e
whaatui he tangata eki, whaalu he mea e korisko tupou, pe tui he no te unga toloa, pe whaalu he ngai katoanga, pe tui he no te unga toloa. Pe nakai ka hafu parapare makau he taimu ko ia. Koe tainimi ko whatoka ngai, ko kamata ke hoko ia koe fo i mō tolo. Ko kamata ke asmai kau tamtonga hai mo nau teu teu whakatonga hai mo teke teke mea whakatonga hai, e pure anga koe ni. Ko kore atu, pure anga. Koe pure anga tō ngā ki mō tōlu. O koe ka pure anga e koris tonga hai, koe ka pure anga e koris ko tūpou, koe ka pure anga e koris tō ngā. Koe pure anga mō tōlu e pure anga tō ngā. Sai pe ia kau tui pe. Kau koe ka fui me a ia, koe ka fui mō tōlo ia. Ke tau hanga teke teke o pihe koe fui me a ia ku tika. Pea kou whatoa ngā e ku kamata ke asi, pea ku asi mo e teke. Ai u whakakau kau pihe. Mu ofa mai. Ko kore atu ka mou tōru, koe ka mou ai pure anga, koe whotu pure anga, ha korisi koe whotu pure anga, ai pure anga o tō ngā. Pea kou sio ku kamata ke ngāwe a ke fui whaunga ko ia, pea ku asike, ku lere i beia, pea ku whakawhiwhia beia. He koe talo e tu e whanua e mo e pure anga pe, mo e pare mia beia me korisi ko tūpou, pare mia be me korisi ko tūpou. Pena kai ko haparo pare mai, pena kai ko haparo pare mai, ai pare mie me ko risko tipo. Ka ko whakatoka ngai ko kamata ke asi e ki teke teke ko ai tonga hai, ko osi ikai, ko tui ko fume a hala au pito ia ke o mai o whai ha teke whakakorisi, mo ai whakakorisi e tau mea, tau saa mena, mo ka ataki ko sia sovare ni, ko e pare mia ia. Tonga, katoa, koe pare mia ia, haa korisi. Io, na e ako he ako maalunga tonga, malo. Ka koe pare mia ia, ai whonua. Ai whonua koe ko tonga. Whemau koe whanki mea i kiki ko ia, o ku malawa ke whaia e whanki longo a, mo whaia e whanki lau noa, ka koe whemau ke whakatatafe, au pito, ai lau pehe, he te taua wai tau tolu ka tuunga. O koe mea ko whaia e ngā hike, mo e ngā he whelau aki, koe kamata ke hu hake whanki kauhari, o fusi, pia ko teke rewa po ko kamata ke teke he ngā he me ngā he tawha aki ke, ai u whakakau tokua, koe mea whaka ako i kai. Ngā he mea bilton ke areti, ke whakatokanga, ke whakatalatala, e tau ai koe mea whakakorisi. Ngata pe mea koe ahe tau kei ako. Whiunga pe mo mea whakatamaiki. Hange koe whaalawe koe ke tou ako. Koe mea koe ke a tere motoloa, osi pe koe tou ako, osi. Mea whakatamaiki a koe. O mai ki tua, nau tolu wāwhi taha wheo whofani wheo. Tau whoki pe ko tau tonga. Mea ia u tau wheo whofani ai. U tau te nof tau tōpa tau ai whanki mea ke tau langa āwahe mai pe lotonga pe ni te whakatupu ai hangahi mea ke tau toi longoa ai. A goutui e tipeni pe ia pe a mea moutolu kautaki, paremia, tama paremia. Ai pe heki he tokon paremia, moutolu kau ministaa. Ku kaiki au tui ki he. Fui whakakaukau ku kamata ki teke ai holo i loto. He ngā tala noa pe he. Ua, koe mea taha kusio ki ai he ku wakai koen ke. E kau e pure anga koe ni he lerei taha ka pau e tuku e kau toke tā o hoko koe kau whakaanga ke pure anga koe ni. E hoko e kau toke tā koe kau whakamaasila mo tauhi e pure anga ke nofo he laine. E hoko e kau toke tāko no teu ai pure anga koe ni ke nau whakamatu o tuange. E koe mea koe ki tau whiema uai ke toe ai hapati. Ko haipe o ku ikai ke kau i he kabineti koe whaha ia ku nau nofo sivi e ngā ue kabineti i whare area. Koe whai koe pa koe no rere ia koe tūtau ataina ai whaha i koe anau tolu kai ke lava ke kabineti. He ku kehea me he opposition party. Koe opposition party ia pehe.
Ko tai be ko ha opposition party kai pe to ya ha foi me ia fa ta ha don. Ko pau pe ke kumi ha uhinga ke oposi ma upe e na fotu tu mo na palani pe ko me ko to ape. Ko no le ko ta farere ta ha ke sivi pe e kakai ko o guto me kabineti ai ngau e kabineti. Ko hi he te nau si o pe ke me aku nau fai o sai pe bo ki ai. Pe nau whakanga e mea koukovi. O ku ke he me ngau e opposition party. Ko opposition party ia, he i kai peke a halaka ia, ai whaha i ko unau wharere pure ngai tonu. E whakanga e sai mo e kovi e taimi ko topi. Whakanga i pe. Ko unga he koe nau, koe party a kuanga nau tolu koe party. Whakanga. O koe ke whema o i tau ki party a tau toi tonga ke pehe. Tau tolu ia koe i tonga. Whema o pe ia, ko hai o koe kai ki kabineti, hoko nau tolu, koe kau sivi ai pure anga. Ka ia hamea ku nau whai o rerei, pou ki ai. Ka hamea ku whai o tō nou, lea ka nau tolu, whakanga ki nau tolu. Pia ka pau koe kau whakanga koe kau toke tā. Aua, e wheinga ai pure anga ke maasila e nau mea kotoa pe. Koe uhi he koe kau whakanga koe kau paipa. Mo ilo ka pau e poto e kau, e pure anga ia, ka e whatau pinati e kau whakanga. Tēnā no ia pēnā tolu he taha he ilo ia he kalasi koe kai ki kau he pureanga. Kau tau whakawheta i tau tolu. O se ui pureanga koe ni, heke mai kau paipa ko tu he ta whaaki o whakamāsila i e. E hoko e nau ngau e whakataha, whakanga e, langa pureanga e, ke ha? Whana fotu ai a tonga. O koe pare e mia, pe koe pureanga, koe whana fotu ai e whonua. Whakaluku fua. He taimi e siofi ai, he kau paipa koe, ai fua whatongi e kau paipa koe. Pea whakatonu e kau paipa koe, he whakaanga e kau paipa koe. E whanā foto e fua whatongi a. He koe sivi pe he kau poto. E kau poto koe. Ko ofa mahe ka sivi ha kau vare. E whai te riha pe ai kau poto, he ata mai e kau vare. Ka tahaya advantage e kusio e pure anga mo wharerea koe ni. Nā tau lotu kotoa ki he whinangalo e ne awhio. Mo manatu ina e whai koe o se tō wholofola e ne awhio pia whai lotu au kaiki e ua. Pia koe kaweinga ia e lotu au kai koe ne whai ki e ua he konferenisi koe. Koe lotu mo au kai ke hoko ai finangalo o ene afio he ene tau wholofola ke whiri whakapoto he kakai e whonua. Pea koe o lai whiri whakapoto. Lawa e patoa he uafe ma taha fitu toko taha wha. O lai whiri whakapoto he tau e wha mea i e uafe ua taha. Lawa e tau atai nai toko taha wha. O kanseri ake taha wha nai lawa he. Koe mea gui koe whakapoto. Koe mea gui koe whiri whakapoto. Oh yeah, okay. Tu lo watu. Bege gi, wei hake mea koe ke tau ki sio kia. Ai nau whi unga e ahoni, Iyo. Whangu ki tānoa ke mea koe nike he COVID taha iwa. Nā ala mau mo mere tesi maua, mahe no positivi, mahe o lai ahon. Ko tesi maua he awhalaite ko osi. Nā whai peki i o ngō i ia koe flu pe ia he sāpate ko osi ia. Kai koe sāpate pena toko si sāpate atu. Kai ki aha mea ia ke te pehe, koe mea ke he kai lahi whakauri uria. Mea koe ke he koe ke more teisia nana mū me ngai mea koe ia. Koe fofonu pe ia pia moe mafatua moe mea koe ia pia sai mai pe ia he wiki ko o si kai fe mau pe ke sivi e foka mere ngau e ahon pia koe olai na o mai ahoni ma positivi loa ka ku koe tuunga koe ki he mo uia ku o ku hange koe lau koe iwi au kei pulu tau au pito pe iwi ia koe kia mea ia koe holo koe kai oua koe kai lahi whaka uri uria ka koutui o kui kai ko ha mea ia ke tau whakawaiwai ai, pia ka koe mea pe ke tau whaka ai. He kuia e ngahi familia ku ke,
hange ko si tā mai ai friend e hoa, tā mai ku puke lahi fine motua na positivi lo ua pe, kai puke lahi fine motua ia, kai sai pe motua ia. Pea koe ongo mea Palestine kone tu heni, ongo ua honau api positivi lo ua, mau positivi lo ua, pea tokoto e tamai taha, kai lere takai e tamai taha. Aia koe taha ia mohono advance oe huhu, advance oe huhu, koe uhi ko si recognize o tau sistemi e tau toluia ai vailasi. Koe taim ko hu atu ai, una ulava na tolo excepi pe ulava pe na tolo tau i koe ke te side effect ia. Io pe koe ai pe mo ngai sivi o positivi e toko taha ka negativi e toko taha. Ka koe ka fu palo pare mai a hange ko au na esmai no ba positivi e hon ka oku kei mo i re rei pe ia. Ko mea mahu inga pe tau ilo, mea mahu inga pe ke o te tau te hanga o veteki mo tufaki ai mahaki. Koe uhi he kuia kakaia vai ange chin. Koe foi mau hala e kakai ni koe taim te huwa he te toe puke ki taia. Pe mau ki taia he COVID. Koe uhi ngai huhu malu i. Ke malu i kita ke ua te mate he mahaki ko ia. Whakatata aki. Na huhu malu i mi sere a tonga. I kai huhu malu i mi sere a whe. A haamoa. Sai. Toe mi sere i tonga mo haamoa. Puke toko wange au tupu i tonga he mi sere kai ke mate hataha ia. Kai puke pe ia. Kanata huhu mi sere a tonga ia. Kai whewhe haamoa. Mate toko wange au tupu ia i haamoa he mi sere. Koe uhinga ia huhu malu i. O koe uhinga huhu malu i ia ho eiki mo e ka ainga. Ke tau u tae puke ai he mahaki ko ia. Mo huhu flu pe he tau kaua. Puke pe mo tohe flu. Ka kui kai ke aggressive pe te whai ngata ia lahi ange kita ai. E huhu flu pe ka huhu flu i he tau ko tohe pe. Koe mea ko fie mao e koe ke whamahino ke ka kai toko lahi whe kau aki mo e huhu. Koe uhinga ia huhu malu i. Mo ilo si ngahi family tonga koe ni ko nau ICU basi ia o mate. Sene, Amerika. Ngahi family tonga koe ia. Ai ngahi putu lalahi i sene kulo tonga rera te taini. Tok mau katoa ki mui koe kai ke huhu ataha ia nau tau. Kau mate, ka kai pena kai ke huhu nau tolu. Moe ka kai na kai ke nau tui nau tau ke he huhu. Ko a weni ko ni ko positivi. Ko ni ko ta alo atu ka mou tolu. O kai ka koe mea re pe ai tau hi re mea re pe tau hi re pe a koutui koe ahon tau ngari se unga ahon ko hinga tau kei langa fo o hake pe tau lak polo kalama koe ni pe a tuku pe ke fai mua tau loto whaka osi ake tau polo kalama tau lotu o tua mafi koe mau tamai ta ngata ai a Fiona mau whakawheta i atu mau au mai ke tō mui koe whatongia o e aho mau whakawheta i atu koe uhi koe fuaki iwi fuaki rea, fuaki poto, fuaki atamai, fuaki whakakaukau pia koe ngahi mea kotoa ku mau whai e o tua mau loto peke whakalangi ai aho a Fio ka pau ku tō no e mau whai anga mo whakatatau pia moho whina ngā lo mau kore pe ho keresi mo mesi e whakamore aki mau tō au ia haloto na mau whakalawea e o tua whakamore anga o mau ngahi whiri e tau whehi a me ngahi rea kovi o whai mega te mau tolu ka pe ki nange ki nau tolu whakawawa taimi ke mafoa e mamako nau atamai e nau ilo e mea au to tonu ke a Fio i pe e mau whei lau ki he ahonisi o ngō mahanga mis whangalahi e o tua si Sesika o Seneline whangalahi hoko na tau tahiwa o e mau whei lau i ai aho tuko atua ko orita whei lau o whake hoko e mau moi hu ko inse nisi namu kakalaia ki he ao o e a Fiona mau whakawheta i pe koe uhi koe tau i mo ui ku ke whai mana ua makamaire kua nā usia makamaire whai ngata aia he hori mo e whie mau ai whanau
Tu me ke whakamama pe hau kai whawhara koe ka pasa ki hono wa e. Ke tuhulu ki hono wa e mo ka pasa ki hono hala. Toi ngā aho tamai ka mau ka awheo mau ngahi a whenga, mau awhe pe mo a whio. I whakainu pia ki mau tolu ho vaiola whawhanga o ma mo ui i e o tua. Whakaulo tua tua. Ai lotu ai vai pe koe kereso mau e ko sisu kalaisi o whaatua koe tamai. Whio he lau mare ma oni oni. E nofo e tingi mau tolu ona hiki kai whai pota e ngata. Amen. O whalahe atu ka mau tolu, whai tau pekina ki mau tolu e o tua. E ngahi mea ko tō pē, e pē ki o mō ngahi whāmiri. Rewe rewa e maranga, kau ta tau atu.